رسول الله سلام عليك يا رفيع يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada keridhaan Allah, kebaikan-kebaikan di dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatul Akhlaq As-Salafus Shalih. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum inkhila'u qulubihim min ajsamihim fi kulli maradatin yamradunah. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, terlepasnya hati-hati mereka dari jasad-jasad mereka. Di setiap penyakit yang mereka alami. Inkhila'u qulubihim, terlepasnya hati-hati mereka, min ajsamihim, dari jasad-jasad mereka. Ini kalimat perumpamaan. Perumpamaan dari saking gugup dan takutannya. Sampai diumpamakan hati hendak terpacul, tak keluar dari awak. Kayak itu. Jadi ini bahasa majas, perumpamaan. Terpaculnya hati mereka dari jasad di setiap garing atau sakit yang mereka alami atau yang mereka derita. Artinya kayak ini. Apabila salafun saleh itu tiba-tiba garing gitu, sakit, demam, dan yang lain, mereka tuh gugup dan takutan benar atas penyakit itu. Takutannya dari segi apa? Lihtimali an takuna tilkal maradatu akhir ajalihim fala yumkinuhum at-taubah wala tadarukul huquq. Mereka ketika ada penyakit mendatangi, takutan luar biasa, rasa takutnya itu kalau pina kada sawat bataubat lagi. Kalau pina kada sawat memenuhi hak-hak yang belum tuntung. Nah, itu sebab takutannya.
Misalnya garing nih, jatuh sakit. Berabah aja kada kau berbangun, ulama salaf. Bebuahnya takutan benar. Kalau pina ini menjadi penghujung umurnya sehingga kada kawa dan kada ada kesempatan lagi untuk bujur-bujur bertaubat. Padahal bebuahnya sudah taubat bujur-bujur. Jadi kalau ditimpa sakit tuh muncul rasa takut. Bukan takutan karena pacangan matinya, tapi takutan kalau kada sawat bertaubat bujur-bujur dan kada sawat lagi baik sehingga ketika mati bujur-bujur bersih di mata mereka. Takutan kada sawatnya lagi berbuat baik gitu. Takutan kada sawat bertaubat sebenar taubat. Nah, itu ulama salaf. Bukan takutan kematiannya, takutan hilang kesempatan untuk beramal solehnya. Namun kita kan kadang kalau garing sampai kada kau berbangun, takutan kita, takutan apa? Mati. Sehingga harta yang dimiliki kada sawat dinikmati. Itu lain pula. Takutan mati orang sugih nih. Garing, takutan mati. Kenapa? Harta banyak, BMM. Percuma, garing kada kau menikmati. Percuma mati. Kada kau menikmati yang ditumpuk sudah sekian puluh tahun. Takutannya karena kada kawa menikmati duit yang sudah banyak ditumpuk. Itu lain pulang. Takutan mati ketika garing. Kenapa? Sekalinya masa jabatan belum habis. Belum puas lagi memimpin. Belum puas lagi memanfaatkan jabatan. Lalu takutan lakas mati. Itu lain pula. Ada ulama salaf ketika ditimpa penyakit garing, buahnya takutan, sama takutan. Cuma sebab takutannya kalau pina kada kawa lagi bujur-bujur bertaubat. Seandainya ini menjadi ujung umur gara-gara penyakit ini meninggal, kalau pina kada sawat lagi beribadah sebujur ibadah, bertaubat sebujur bertaubat. Itu yang ditakutkan. Sebagian kita sebagai orang tua ketika garing takutan mati. Kayak apa anakku kena siapa yang menggaduh. Nah itu umum. Nah itu. Akan-akan masih belum balik, belum berakal lagi. Mun aku mati siapa kena menggaduhi. Lalu ketika garing mencemaskan hal itu. Takutan akan itu. Telantarnya anak. Itu lain pulang. Ada salafun soleh takutan kada sempat bujur-bujur bertaubat. La ilaha illallah. Inkhila'u qulubihim min ajsamihim. Jadi itu tadi majas perumpamaan. Hati mereka terpacu dari jasad mereka. Artinya saking takutannya kalau pina kada sawab bertaubat lagi. Kalau kita berbicara ulama salaf ketika garing, ketika sakit, banyak pelajaran bisa diambil. Waqad marida maratan Hasan bin Sinan rahimahullah. Fadakhala alaihi ashabuhu yamudunahu. Faqalu lahu kaifa tajiduka? Faqala bi khairin in najautu minan nar. Suatu hari Imam Hasan ibn Sinan garing sidin. Garing. Sebujur garing. Kemudian kakawanan sidin, teman-teman sidin membesuk mengilangi Hasan bin Sinan. Ketika kakawanannya membesuk mengilangi, kakawanannya bertakun, kaifa tajiduka? Wahai Hasan bin Sinan, kayapa ikam merasakan awak ikam tu? Apa nang ikam merasakan ketika garing ini? Apa jawaban sidin? Bi khairin in najautu minan nar. Aku baik-baik aja seandainya aku selamat dari neraka. Fokusnya akhirat dah. Kada berpikir yang lain lagi. Bi khairin in najautu minan nar. Aku baik aja, padahal garing banget sidin. Aku baik-baik aja in najautu minan nar.
kalau aku kena selamat dari neraka. Jadi kada peduli dengan penyakit yang saat ini diderita. Yang penting tolak ukurnya aku meninggal selamat di akhirat. Coba mun kita garing kadang leh diilangi kawan. Nah kayak apa awak ikam kawan anu nah sakit sini ini urut dia kan batis pak. Kadang mengeluh, syakwa keluar kalimat-kalimat keluhan. Bahkan kadang kita nih garing dijadikan bahan untuk cari perhatian. Wah ada juga nah itu. Karena ada pembahasan itu. Ada disampaikan ulama sudah orang yang memperalat garingnya untuk cari perhatian. Mulai bahari sudah dibahas salaf hal gitu. Yang tiba-tiba kena maulah story WhatsApp, tangan beimpus. Wah itu garing dijadikan bahan untuk minta tangguh, cari perhatian. Karena kita bahas itu. Ada kan pembahasan ini. Kemudian lagi walamma marida Umaru ibnu Abdul Aziz atauhu bitabib fa nadhara ilaihi tabibu wa qala hadza rajulun qad qata'al khawfu minallahi kabidahu. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz suatu hari sidin garing yang sudah di ujung umur, garing sebujur garing. Lalu atauhu bitabib, keluarga sidin, kenalan sidin mendatangkan dokter, tabib. Fanadhara ilaihi tabib. Dokter ini pun memeriksa Umar bin Abdul Aziz. Wa qala, kemudian dokter berucap, hadza rajulun qad qata'al khawfu minallah kabidahu. Lelaki ini, Umar bin Abdul Aziz nenggari, lelaki ini jer dokter, rasa takutnya kepada Allah sudah memotong-motong hati atau livernya. Artinya garingnya ini gara-gara saking takutannya pada Allah Subhanahu wa taala. Garing gara-gara takutan kepada Allah dia dokter. Kadang kalau aku mau obati. Kadang hawan di Panadol, ada mempan. Kadang hawa lagi Fatigon, dada. Para salaf saleh itu kadang di penghujung umur hilang, garing. Garingnya itu gara-gara terbakar rasa takut pada Allah Ta'ala. Lalu meninggal setelahnya. Kalau sudah di titik itu, jadi dokter kadang awal lagi. Ini orang, jadi dokter, sakitnya ini, garingnya ini, gara-gara rasa takut yang dahsyat dalam dirinya kepada Allah Ta'ala. Sampai merusak liver dan hatinya. Saking takutnya pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Nah ini yang kita bahas tadi nih. Wa kana Sufyan Ats-Tsauri yaqul, Imam Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata, qalla an yanfakka maribun min ghairil akabiri an hadhil arba. Sedikit sekali orang yang garing itu terlepas dari 4 sifat, kecuali orang yang garing tersebut termasuk para pembesar-pembesar orang soleh. Qalla an yanfakka maribun min ghairil akabiri an hadhil arba. Jadi orang garing itu jadi Imam Sufyan Ats-Tsauri kebanyakan kada lepas dari 4 hal, 4 watak nang kada sip, 4 watak nang kada nyaman lah, kada cocok. Kecuali nang garing itu orang soleh nang besar, hanya lepas dari 4 ini. Apa aja 4 hal tersebut? Pertama, at-tama'u, tamak. Orang awam kalau garing, nang di pikirannya masih harta. Kayak apa aku nih garing kada kawa menikmati harta yang sudah kutumpuk. Itu tamak karena. Garing nih, di penghujung umur dan dipikirkan dunia masih. Garing di penghujung umur, tamak rakus masih lawan dunia. Bahkan kalau kawa hartanya tuh dibawa mati, dipingkuti, dipagut, hadusah dibagi diwaris, masukkan dalam kubur goja. Ada nang itu tuh. Karena merasa inya nang jeri payah bercari. Lalu mendadak dibagi-bagi setelah mati. Harusnya aku yang menikmati. Wah, ngerinya.
Ini yang pertama, yang kada lepas dari orang garing dari kalangan awam. Tamak terhadap harta duniawi masih. Sudah parak mati, nang dipikirkan masih bisnis, nang dipikirkan masih dunia, nang dipikirkan masih properti, surat-surat ini itu. Sudah parak mati nih, itu dipikirkan. Tuan guru mentalkinkan la ilaha illallah, surat tanahku mana? Yeah. Tuan guru mentalkinkan la ilaha illallah, BPKB amankan. Yeah. Itu tamak karena sudah karat mati dunia aja masih dimuntung. Yang kedua al-kadzib. Sifat kedua yang kada lepas orang awam darinya ketika garing apa al-kadzib, berdusta. Kayak apa maksudnya berdusta? Ya jerulun tadi diilangi kawan, diilangi orang dekat ketika garing, orang dekat betakun. Kayak apa kami benyaman kada awak. Bemagin na. Padahal mulai nyaman dah. Tapi nya bakar rambut aku bemagin na lintuhut na bin Apalagi mohon maaf benar. Pasangan suami istri. Nang istri garing nih. Padahal nang garing batis suara anggap sakit. Tercucuk paku misal, sakit disuntik sudah kan. Garing lalu berminggu-minggu bebaringnya. Pada 2 hari segar dah harusnya. Itu kadzib karena dusta. Jadi garing dijadikan alat untuk apa? Bermanja-manja. Orang-orang tua yang sudah berumur tua, kadada garing, kadada penyakitnya, bepadah garing kadang. Untuk apa? Supaya dipedulikan oleh orang sekitar. Al-kadzib. Lintuhutku sakit. Pinggangku nah, gigiku nah, wah mata berkunang-kunang, nah dahiku ganal, dahar ganal. Jadi garingnya dimanfaatkan untuk mencari perhatian, lalu buka karangkut. Orang datang betakun ke apa kabar, bebaik kah sudah, wagas kah sudah, kada aku bebangat, padahal sudah wagas. Inya benar acting. Kadzib ngaranna. Istri garing dari ditakoni suami, "Kiapa mamanya?" "Masih na sakitan ulun abahnya." "Pian aja nang betetapas." "Pian aja nang badadadai." "Masakakan suapi." Iya, ujung-ujungnya. Nah, itu memanfaatkan situasi. Jadi padahal sudah wagas, sudah sembuh, tapi kisah tetap garing. Tuh kadzib. Yang ketiga asyakwa. Sifat yang kada lepas darinya orang awam ketika garing syakwa, berkeluh kesah lawan makhluk. Ada orang beelang, orang kada betakun, inyana mungkin seseorang, aku semalam obatnya 5 biji dimakan, aku kepala rinyut-rinyut, ini itu, bagi seseorang beradu lawan makhluk, syakwa namanya. Dan yang terakhir yang keempat arya. Orang garing bisa riya, bujur, iya. Cari perhatian, ya jerulun contohnya, garing diimpus nih drop, dipoto infusnya, nah dicari dulu, cekrek, ulah status, tangan diinfus, karena ada kata-kata, aku sudah berusaha keras, dan akhirnya aku tumbang juga, mohon doanya semuanya ya, wow, garing, sawat aja. Cari perhatian, ria. Garing dimanfaatkan untuk cari perhatian, Han. Kada memoto infus, memoto laba rumah sakit. Jadi nang papan nama rumah sakit, fotonya cekrek. Upload kena di status. Rumah sakit A, rumah sakit B misal. Orang kawan yang membaca penasaran, garing apa ikam? Doakan aja kawannya. Padahal ini kada garing maelangi orang garing ora. Dan banyak lah fenomena itu. Garing dijadikan alat untuk cari perhatian ria. Nang memoto infus lah, nang memoto pelang rumah sakit lah, memoto ambulan lah. Kadang
Ya, macam-macam bentuk-bentuk lainnya. Belum ditambahi musik-musik sedih di belakangnya. Jadi ujar Imam Sufyan Ats-Tsauri, qalla an yanfakka maridun min ghairil akabiri an hadhil arba. Orang garing dari kalangan awam sedikit sekali nang lepas dari 4 ini. Terkecuali orang garing tersebut pembesar orang soleh. Hanyarnya kada terpakai nang 4 nih. Hanya ia lepas dari 4 sifat nang kada baik ini. Orang awam kalau garing pasti ada nang 4 ini. Pertama tadi at-tama', garing masih memikirkan dunia. Garing parak mati, memikirkan kumpulakan surat tanah, surat BPKB, ini itu, dunia, hartaku, salamatakan, bisnis, kayak apa, penghasilan, pemasukan hari ini. Oh, kayak parak meninggal ya. Memikirkan pemasukan bisnis, kayak apa pengeluaran, itu tomak pertama. Yang kedua, al-kadzib, berdusta. Ya, contohnya tadi ditakuni kawan kayak apa, ampih kah sudah tambah banget, padahal ampih padahal. Kenapa berdusta? Ya, memanfaatkan situasi ya. Sebagaimana tadi seorang istri ketika garing, padahal 3 hari wagas dah, cuman diperpanjanginya, ditakuni laki kayak apa, masih kae, pianlah nang batatapas, pianlah medadadai, pianlah nang menyuapi ujungnya. Itu tadi kadzib, berdusta. Bahkan dalam kadang ada orang tua wagas kada garing, malah bepada garing. Demi apa? Cari perhatian anaknya kah atau keluarganya kah dan yang lain. Yang ketiga, asyakwa, mengadu pada makhluk. Berkisah seberat nang dideritanya kepada makhluk. Yang keempat, yang terakhir, arya, mencari perhatian makhluk dengan garingnya. Yaitu tadi orang berimpus, diupload di foto, di status tangan, berimpus, diupload di Instagram, di WhatsApp. Kadang pelang rumah sakit, kadang ambulannya, kadang ada kata-kata, kadang foto warak supaya orang betakun. Garing apa pian? Turia. Kecuali orang soleh nang besar-besar, mereka kada pacang ketika garing berpikir dunia. Nah, kayak kita baca tadi, in khila'u qulubihim an ajsamihim, hatinya tuh parak terpacu saking takutannya ketika garing, kalau pindah kada saut bertaubat sebujur taubat. Kada pacang tomak berpikir dunia tuh kada pacang. Yang kedua, al-kadzib, kada pacang mereka berdusta. Bahkan ketika tabib didatangkan, dokter didatangkan, salaf soleh itu amradani tabib, dokternya malah menambahi penyakitku aja. Kadusah. Biar aku menerima apa yang sudah ditakdirkan. Ini yang lebih aku sukai daripada aku diobati. Ada nang kayak itu. Kada pacang nang berdusta-dusta bepada penyakit bebangat lah ini itu. Yang ketiga, asyakwa, beradu-adu lawan makhluk, kada pacangan pembesar orang soleh. Bahkan ketika dokter memeriksa di mana sakitnya, gini kada bepada. Aku baik-baik aja, selama aku kena selamat di akhirat. Ujar Hasan bin Sinan tadi. Ada bepada sakit di tangan, sakit di kepala, sakit di hidung, dada. Nah, terakhir, Arya memanfaatkan garing untuk cari perhatian manusia. Kada pacangan orang soleh nang kayak itu. Kadang bahkan orang soleh itu garing pun kada ketahuan. Para ulama bahari ketika garing tetap berdakwah, mengajar. Orang lain kada ada nang tahunya. Orang lain kada ada nang sadarnya. Ketika bulik sidin ke rumah, talukuk, terabas orang anak-anaknya nang tahu. Ketika mengajar di tengah orang banyak, biasa nang kayak normal, padahal menderita sakit nang luar biasa. Kada ada nang memanfaatkan situasi garingnya untuk cari perhatian manusia itu. La ilaha illallah. Nah, ini karena Umar ibn Khattab, Sayyidina Umar ibn Khattab, idza marida, apabila sidin garing, la yatadawa bi isyarati tabib. Sidin kada mau berobat dengan petunjuk dokter. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab kalau garing, la yatadawa bi isyarati tabib.
kada mau umpati petunjuk dokter, kada mau. Wa qala lahu marratan. Suatu hari ketika Umar bin Khattab garing, orang-orang sekitar Sidin mengucap lawan Sidin, ala nad'uka laka tabiban. Maukah pian kami panggilkan dokter? Apa jawab Sayyidina Umar? Sidin garing nih. Tallahi, demi Allah, lau alimtu anna shifai fi masi uduni ma masastuha. Ni'ma ma yaf'aluhu Rabbi azza wa jalla. Kadusah aja Sidin. Demi Allah, seandainya aku tahu di Sidin, penyakitku bisa sembuh dengan aku sekedar menjapai telingaku. Tatap kadu kujapai telingaku. Biar dia garing terus. Ni'ma ma yaf'aluhu Rabbi azza wa jalla. Sakitku ini aku anggap sebaik-baik yang Allah turunkan kepadaku. Keadaan yang terbaik besan aku. Nah, itu sudut pandang Sayyidina Umar bin Khattab. Ditawari dokter, aduh seandainya nih dengan menjapai telinga, aku nih wagas langsung tatap kada aku japai Sidin, biar ya garing. Karena garing ini aja Sidin, aku anggap ini keadaan yang dipilih oleh Allah kepadaku. Perbuatan yang terbaik dari penciptaku kepadaku. Diarit Sidin. Jadi menikmati garing gitu nah. Adalah di antara kita kayak itu. Ditawari sontek aja pian nih garing drop sontek vitamin ini. Kada marha bawa urut bawa ini. Kada ini kada biar ini Allah yang menurunkannya kepadaku. Tetap garing seterusnya. Adalah nang itu. Nah, ada malah bebaya salismaan ke apotek nukar obat. Ya. Bebaya awak-awak sakitan bawa urut. Nah, jauh benar gambaran kita dengan salafun saleh. Ada yang menikmati garing yang diturunakan. Karena dalam sudut pandangnya Allah yang memilih keadaan ini ke sana. Di satu sisi ini bentuk Allah mengampuni dosa-dosaku yang telah lewat. Nah, kayak itu tuh. Ya kalau kawa sehari barang kita ma'arit. Pas garing nih jatuh drop. Sehari barang arit menikmati. Ya Allah mudahan pian ampuni dosaku dengan garing ini. Ya Allah mudahan pian ini. Karena esoknya hanya ada ikhtiar. Hanya esoknya kita mencari asbab untuk kesembuhannya. Ada Sayyidina Umar kada mau lalu. La ilaha illallah. Wakila lil Imam Asy-Syafi'i kaifa tajiduka? Qala asbahtu minad dunya rahilan wa li su'i amali mulaqiyan wa ala fadli rabbi muawwila. Imam Asy-Syafi'i ketika Sidin garing ada nang membesuk Sidin lalu bepandir lawan Sidin. Wahai Imam, kaifa tajiduka? Kayak apa keadaan pian? Kayak apa pian dapati awak pian ni benyaman kada gitu nah. Apa jawaban Imam Asy-Syafi'i? Qala asbahtu minad dunya rahilan. Aku berada di pagi hari ini sudah merasa akan meninggalkan dunia. Wa li su'i amali mulaqiyan, dan aku sudah merasa aku pacangan berjumpa dengan amal-amalku yang buruk. Artinya pacangan aku nikmati dan aku mempertanggungjawabkan perbuatanku yang kada baik. Wa ala fadli rabbi muawwilan, tetapi aku berpegang teguh kepada kedermawanan Tuhanku. Artinya tetap aku berharap ampunannya yang maha luas. Dielangi Imam Syafi'i ditakuni kayak apa awak pian, nyaman gak? Kayak apa garing pian? Jawaban Sidin gitu. Aku merasa aku pacang meninggalkan dunia sudah. Dan aku akan mempertanggungjawabkan perbuatan-perbuatan burukku di dunia. Tetapi tetap aku bersender kuat kepada ampunan Tuhanku yang maha luas. Kayak itu jawaban-jawaban ulama bahari. Salafun saleh ketika garing. Nah, kamu pian pakai kan ketika garing. Ada yang bertakun. Kayak apa keadaan pian? Jangan belang. Aku barak mati sudah. Pacang mempertanggungjawabkan amal-amal burukku, nyerbian. Kemudian aku tetap berpegang teguh Allah Maha Pengampun. Tawakan kekawanan langsung.
Karena orang-orang wahini nang serius diketawakan, nang bercanda diseriuskan. Ya terbaliklah akhir zaman. Wa dakhala ba'dul umara ala Daud at-Ta'i fi maradih. Suatu hari para pejabat meelangi Imam Daud at-Ta'i ketika sidin lagi garing. Jadi Imam Daud at-Ta'i garing, datangan para pejabat. Ya karena sidin tuan guru lah, dikenal waktu itu. Lalu para pejabat ini fawadu'a ila jambi al-dinar, membawakan hadiah 1000 dinar. Banyak 1000 dinar tuh. 1 dinar itu aja nilainya luar biasa. 1 dinar anggap 3 gram emas. Berarti berapa ini? 6 jutaan lah. Karena segram 2 jutaan anggap. 1 dinar 6 juta. 6 juta kali 1000 berapa? Kan. Saking banyaknya kita bingung berapa? 6 juta kali 1000. Itu 1000 dinar tuh. 6 juta kali 1000. 1 dinar tuh 6 juta anggap nilainya. Karena 1 gram emas. Berapa tadi? 6 juta kali 1000. 6. Kawan nungkar apa aja kita tuh? 6 miliar yuk. Jadi Imam Daud Ta'i garing, para pejabat beelang membawakan hadiah 1000 dinar. Faqala lahu, Imam Daud At-Ta'i mengucapi pada pejabat tadi, khudha afakallah, ambil bahasa, bawa mulik, mudahan pian dimaafkan oleh Allah. Faqala lahu, alaka min hajah. Lalu pejabat itu bertakwa pulang, adakah hajat yang lain? Kalau pian tolak pemberian ulun, adakah hajat yang lain yang pian kehendaki? Qala na'am. Imam Daud At-Ta'i menjawab, na'am, ada aku hajat sebutin. Allah ta'tiyani ba'da yaum, yaitu pian jangan datang lagi meelangi ulun. Oh. Ini salafun saleh. Dari ada yang membawakan duit 6 miliar. Sarik malah. Bawa bulik. Ujar pejabatnya, apa nang pian handaki kalau kada hendak duit? Sebutin hajatku. Pian jangan datang lagi ke sini beelang. Mencariakan ulun menjadi itu adalah ini. Mun kita nih garing, pian tawam ulun. Garing ada yang memberi duit, kadusa 6 miliar kadusa. 50 juta aja. Orang beri hadiah, pian garing 50 juta. Mangukut kada pian? Mambil kada? Pikiran kita macam-macam dah. Mudahan aku wagas simbah ni. Mun wagas, kawa berjalanan ke Jawa. Kawa ke Bali. Kawa ini, ya kalaupun aku kada wagas mati juga 50 juta, kawa aku beri anak bini, beri keluarga ini. Kita kan gitu pikiran kita nih. Ada Imam Daud At-Ta'i bawa bulik disedin. Bawa bulik. Kada perlu aku lawan itu. Karena orang-orang soleh bahari pikirannya kalau sudah garing kadang memikirkan dunia lalu. Kada ada terpikir urusan dunia. Amun kita nih kayak sidin, ada orang memberi hadiah pas garing, bawa bulik ya kita. Kitanya kayak itu, tapi keluarga kita nang melihat tak rusuk dah ibarataan. Kenapa ditolak tuh ambilnya menggeser kami? Ya, nah. Kayak itu pulang, ini nih. La ilaha illallah. Tsumma tafata lil hadirin. Setelah Imam Daud At-Ta'i mengucapi hajatku sebutin ikam kadusa lagi ke sini. Lalu Imam Daud At-Ta'i memalingkan wajah sidin pada orang-orang yang hadir saat itu. Wa qala hadza yurid an yazidani danasan ala danasi qabla mauti. Ujar Imam Daud At-Ta'i, pejabat ini datang memberi hadiah 1000 dinar. Inya nak menambahi rigatku, nang mana aku ini sudah rigat sebelum aku mati. Aku ini sudah merasa rigat, banyak dosa. Datangnya membawa rigat pulang, nak menambahi, mengalihi jadi Imam Daud At-Ta'i. Dianggap sidin duit duniawi ketika parak meninggal itu rigat. Aku ini sudah rigat, parak mati, tambahi pulang rigatku. La ilaha illallah.
Jadi luar biasa salafun saleh ketika garing. La ilaha illallah. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan sedikit menyadarkan kita, memberi pemahaman kepada kita akan jauhnya level dan derajat kita dibandingkan para kekasih Allah dari kalangan salafun saleh di masa lampau, khususnya ketika diuji dengan garing atau penyakit. Mudahan setidaknya kita bermodal mahabbah cinta dengan orang-orang soleh dan mengharap dengan cinta tersebut dikumpulkan bersama para orang soleh tersebut di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabatin lana bi dinina ma'alil qutri unda wa dakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan darama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama na'ba bil khairi wa naqba kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhirra birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulu manun واغفر استر أنت أقرب من ستر وصلاة الله تبشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب به للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صعب المصابيح الغرام اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.